Bonjour à tous, bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue sur Piment TV. Aujourd'hui jeudi, comme tous les jeudis, tout est permis. Enfin, nou kopié su lézot, mé lé pa grav, hein. Laba sé vandrodi. Anou sé jeudi. Jeudi, tout est permis. Tout est permis, pourquoi ? Parce que tous les jeudis, nou mont laò. Kan nou di laò, sé a koté de la rivièr, laò, hein, laò sa na lé shevo, na le potazé, i soign lé zanimo é tout sa laba. É laba, nou sa fé la kuizine parske zordi, na demoun Sin-Lwi i vien. É demoun Sin-Lwi, lékip Pacalix, hein, les Joyeux Lurons, konm i apèl azot. Banna i mèt lanbians, i mèt lanbians. Zordi, Calix parti pèsh in zourit. Atann amoin. Parske i trouv ankor zourit koméla, hein. É pétèt la fine koupé, mi koné pa tro, hein. Ma di konmsa, lès an antié, omoin konmsa, nou gingn gard in ti kou a koi i resanm in zourit an antié. É avèk zourit la, la, i fé sivé. Sivé zourit, in pla tradisionèl kréol sa, hein. Donk, mi pèrd pa le tan, nou mont tout de suit laò, épi apré, nou sa atak le sivé zourit. É konm pétèt nora in pakèt demoun, hein, ou koné kan Calix lé la, na in pakèt demoun i vien manzé, tout sa, i koné son kari lé bon. Ébin, sak i manz pa zourit, nora in ti kari poulé, parske Daniel la fé soign, la soign troi poulé laò, é la di amoin la bann poulé la, la fine bon pou ke i puis tué azot. Donk, doi alé fine tué dé la, la. Nou va voir koman Calix sa mijot sa pou nou. Mi pèrd pa le tan, nou mont tout de suit é nou retrouv laò avèk Calix é tout la bann laò. Banna atann pran in ti gouté la, di amoin konmsa. Si mi ariv bonèr, di amoin konmsa, nora in ti gouté pou moin. Si mi ariv tro tar, tanpi pou moin, zot va manz in ti gouté zot tousèl, hein. Donk, moin, mi pèrd pa le tan, moin la anvi pran in ti gouté la avèk zot, mé sa va tout de suit, é mi retrouv azot laò. Sé bon ? Alé, a tout de suit. Kosa i ariv aou donk ? Bin, non, non, mi té fim tro, mi fim dé paké Gladstone par zour. Ouais. Sa i fé amoin pré de 425 éro par moi. Tout sa ? Oui, kalkil aou, 30 zour, hein ? Mé sé in fortune, sa. Ke in pèrsone i viv avèk, défoi avèk sa par moi, hein ? Oui, oui, bin zistoman. Parske le RSA, sé a pé pré sa, hein ? Ma la réfléshi, vo mié mi done in paké Gladstone tou lé zour. Hein. Ou di amoin konbien d'ané ? Non, avan lo Gladstone, ou ma gingn fé kaz èk ou, kaz kréol. Ah, dakor, alor, bon, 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 alor. Hein, hein. In paké Gladstone par zour pou gingn in kaz shé Jean-Claude Coindin. Ouais, bin, si ou dépans, alé, 450, 500 éro par moi. Oui. Dan in an, i fé a pé pré 6000 éro, sa. Oui. Dan 10 an, i fé 60 000 éro. Oui. Bin, an 10 an, ou fé in kaz èk moin. Bin, lé bon, lé bon. Mé ou la vi la kaz nou pèrd la ? Bin, semèn proshèn, nou komans étidié le dosié. Lé bon, alor. Donk, la, arèt fimé. Mi arèt. La, dé ti paké konmsa, 4 zour. Hein. Néna ankor, hein. Gard la, néna ankor. Ah, ou la ashté dé paké rédui. Rédui, é mi ral in ti bout, apré mi mèt ali laba. Kan mi boir in bièr, mi ral in ti bout. Lé bon. Bin. Omoin konmsa, ou pèrd pa le gou an antié, mé ti pé, ti pé. Mé mi sa larg ali nèt apré. Sa larg ali. Larg ali. Sé in bone shoz, non ? Bin, mi pans, mi pans. Sé la ruine, sa, non ? Sa, sé la ruine pou la santé, pou la posh é la posh. É le portefeuille. Ouais, ouais. Voilà, voilà. Épi apré tout sa, sa fé gingn fé èk sa la. Hein ? Mi di aou, mi gingn fé kaz. 450 éro la. Bin. Ou rann kont ? Mi gingn fé kaz, ouais, avèk sa. Bon, lé bon, alor. La, moin déor, moin, la. Hein. Bin, dor in ti pé partou, mé la, si mi fé kaz kréol, apré, mi rès shé moin. Bin, lé bon, alor. Ok, alor. Hein, konmsa, i paré demoun Sin-Lwi laba té pa tro kontan dèrnié foi. Non, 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 le problèm, sé ma la rèktifié in ti pé lé zafèr. Hein. Brèd maniok, na sèrtin pèrsone i manz. Hein. La pa tout, zot i koné pa vréman, mé banna i manz. La fé in gèr avèk demoun Sin-Lwi, non, la pa bon. Moin la ésplik ali lot zour, sé pa bouyon tang, sé tang krazé, i apèl sa. Hein. Tang mièt, an mièt. Hein. Li apré bouyon, li lé sèk. Li lé krouté mèm, li. Li lé an mièt. Li lé an mièt, sé pa bouyon. Ah, in riyèt. Eh, konm in riyèt, riyèt de tang, voilà. Riyèt de tang, voilà. Hein, hein. Parske bann Sin-Lwi i manz sa, i èm sa. Bin, moin osi, konm la, ma pran labitid manz konmsa. Ah oui, de tou lé Sin-Lwi mintnan. Bin, é moin la fine rèktifié le tir, inkièt pa. Hein. Lé pa bouyon, sé mièt, riyèt de tang. Lé bon, alor. Bin. Donk, demoun Sin-Lwi, i anvé pa tro demoun dan Lès. Ah, bin, mi koné pa. Apré, ma pa vi tout le moun Sin-Lwi. Dé, troi i koz èk moin, i di amoin, té, boug la di, bin, bouyon tang, la di, li pran nou pou... Mi di, non, mi di, li la pa di bouyon. Non, mé li la rèktifié, son frèr i abit laba, la mal ésplik ali. Li la rèktifié, li la rèktifié. Li la di, sé akoz son frèr. Bin. Hein, lé bon. Bon, sa fé la kuizine, alor ? Bin, la, nou sa démaré, nou, la. Nou sa démaré, hein. Ouais. Donk, zordi, sé koi ? Zordi, bon, le meni prinsipal, sé zourit. Donk, zourit i port la piès zordi. Voilà. Ouais. Apré, lézot, sa akonpagnman, in ti pé poulé pou sak i manz pa zourit, in ti pé brèd, é nou amiz anou dan la kuizine. Voilà, hein, poulé, voilà, zourit, brèd. Voilà. Apré, ou la pas dan la kour, la, ou la trouv dé Dé brinzèl. Brinzèl, bin. Obèrzine. Obèrzine, obèrzine pou bann zorèy. Obèrzine, na zorèy, na zorèy lé la, voilà, donk, j'aime autant qu'on appelle aubergine, aubergine. Mé apèl brinzèl mintnan, té a La Rényon. Oui, oui, oui. Eh, tu t'adaptes, non ? Oh, je m'adapte. L'intégrité, ça s'appelle. Hein ? Eh oui. Ouais, é apré, bien que je ne me rappelle même plus du nom, an kréol ? Mé la, mi mèt le fé an rout konm i fo. Ouais. Apré, mi apèl aou dèk i démar. Apré, nou atak. Lé bon ? Donk, la, nou sa nétoiy le zourit, lé bon ? Voilà. Hein, parske le zourit la, sé in zourit an antié, sa, i sra pétèt an antié. Non, pa tan salé, si, tan salé mèm. Tan salé, tan salé. Tan salé. Bin. Bin, akoz zourit na bonpé tan salé laba, sa ? Na bonpé kap laba ? Na bonpé... Si, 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 néna bonpé de kap kan mèm la. Étan Salé, Boi Blan. Ouais, ouais, dan la mèr, na bonpé kap. Oui. Hein, hein. É zourit, li rod le trou, li, pou rant dedan. Bin, oui, oui, oui. Hein, banna i di zourit pièv, hein. Pièv. Pièv, hein. Nou apèl sa zourit, nou, hein. Oui. Bin, sa nou trouv dan le marshé, lé pti, mé sa nou atrap la, sa pa ashté la, kosto, sa. Banna i pèsh sa in pé loin, sou gro, gro kap, zot. Ouais, ouais. Bin, lé pa o bor, sa. Ouais. É koman sa fé sa zordi la, sivé ? Sivé, sivé. Parske la pa dot moiyin fé ali apar sivé ? Bin, apré, non, na in pé fé kari kréol, mé moin, mi fé pa kari kréol. Ouais, ouais. Bin. De tout fason, sa, dan lé restoran partou, ou va trouv sivé zourit. Sivé zourit, sivé zourit. Li la gingn in ti pé piman dedan kan mèm, sivé, hein. Hein. Mèt in ti poin. Ah bon, alor, hein ? É le vin ou itiliz zordi, sé kèl vin ? Bin, in vin ordinèr ? Si na vin royal, nou mèt vin royal. Si pa vin royal, ni bézin bon boutèy dedan. Ou pé dir, ouais, mé na avèk bon boutèy, ay, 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 bin, é toultan sa fini mon bann bon boutèy, konmsa, mèt dan out vin sivé. Non, i évit anou boir. Lé bon, alor. Nou mèt dan le kari. Voilà, kari, zourit la va boir. Lé bon, alor, le zourit va boir. Ouais. Mé nou boir amoin le zourit. Ah, bin, bien sir. Lé bon, alor. Na gingn le vin. Bon, Calix, lé parti, nou sava alor ? Nou sava la. Mi mèt le fé an rout, mi apèl aou. Lé bon, nou sava pou 45 minit de kuizine é nou retrouv talèr a la fin dé troi moun ke nou invité la, non ? Avèk dé zinvité, oui. Ouais, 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 na pa mal de pèrsone. Bin, na dé troi kamarad, dé nouvo, hein. Shak foi, nou éséy fé viv in ti pé dé nouvo. Ouais, na in pé sort loin, na in pé sort moin loin. Voilà, voilà. Hein, mé éspès ariv a lèr, parske nou, nou sra a lèr, nou, la, zordi, bin, bon, non ? Mi pans vèr 1 èr, nou tout lé paré, hein. Ah, bin, lé bon, alor, Niela va retrouv anou ozanltour de midi, midi é dmi. É Niela di konmsa, mèt pa de ri o fé, sé li sa mèt de ri o fé. Bin, la, lès ali, ou pa vi Claude la di, lès Niela mèt de ri, li yèm pa mèt de ri, li. Li apiy pa si bouton marmit. Parske la dernièr foi, li la vit pèz si bouton. Plus au riz du tout, hein. Hein ? Je ne touche plus au riz. Je vais encore bien le laver, mais pas le mettre à cuire. Ah, dakor. Non, parske i paré, li la ashté in nouvo ri. Le ri i rann in ti pé plis, é ke le dozaz de lo, la, li la fé dé zésé, la, dernièrman. Dakor. Donk, li la di konmsa, zordi, vo mié li mont, omoin konmsa, li koné la kantité de lo. Ah bin. Konmsi nou gingn pa mèt de ri o fé. Nou va lès ali. Mé nou va lès ali, nou va lès ali. Lé bon. Alé, lé parti. Talèr. Oh la la. Sa sé o zourit ? Sa zourit, bin. Sé in pièv, sa, non ? Bin, nou apèl sa pièv, bin, zourit. Bin, sa sé nout ti kari prinsipal zordi. Apré, nora in ti pé obèrzine. Ouais. An rougay. Ouais, la, mi la vi ou fine kraz out obèrzine. Bin, mi plis ali, moin, la, astèr. La, mi kart ali. Apré, mi rakay ladan konmsa, la. La. Fine griyé. Ouais, ouais. Ouais. La, tir tout ladan, konmsa. Super, alor. Apré, nou fé poulé pou si na bann zinvité la, pétèt na in pé manz pa zourit. Ouais. Bin, é lé méyèr pou nou, konmsa nou gingn plis, ouais. Nou rod in ti pé brèd, nou fé in ti pé a koté osi. In ti pé brèd. Brèd mafane, moin la amené la ? Brèd, sa, brèd mafane, lé dosou. Voilà, an dsou. Ouais. Dosou. Apré sa, brèd de payatèr. Kréol i di pouyatèr. Hein. Mé laba, o marshé, lé marké payatèr. Payatèr, marshé, o marshé marké, alor. Ouais, oui. Ouais. Sé koi ? Sé pay atèr. Pay atèr, bin. Ah, donk la, t'as compris maintenant ? Eh ben, tu connaissais pas non plus, toi, alors, ah, moin, mi koné pouyatèr, moin. Ah. Pouyatèr. É payatèr, non, mi té koné pa, moin. Payatèr, pétèt mèt sa pou zorèy. Hein ? Peut-être. Tiens, en parlant des oreilles. Oui. Je vais faire un petit coucou à mes amis de la métropole. Oui. Parce qu'ils regardent Kanal Austral sur Internet régulièrement. Alors, je leur fais un petit coucou en passant. Voilà, donc on rappelle qu'il faut aller sur kanalaustral.tv. .tv, voilà. Ou bien piment.tv. Piment.tv. C'est à piment.tv qu'il... Voilà. Oui, oui. Apré, é sa, sé koi sa ? Alda Nosibé la anvoy sa, la di kan nou fé in ti lémision, moin sa mazine ali. Hein, lé bon, sé koi sa ? Jean-Claude. Mé sa sé sitron. Sitron préparé laba, zot manièr. Ah bon ? Nou na lo zi de sitron, piman é sitron konfi. Hein, dakor. Bon, nou fé in ti koukou a Alda, alor. Koukou Alda. Oui, koukou Alda, oui. É Jean-Claude osi. Jean-Claude osi, bin. Ok, son mari. Son mari, Jean-Claude. Lé bon. La, ou lav out zourit la, la, konm ou lav in pé linz, ou la, non ? Bin, li parèy linz mèm, li. Oué, la, in. Ah, mé oué, la. Zot i savone linz. Bin, li parèy zi savon mèm, ou pa, non ? Gard koman i kim la. Sa zourit sa, bin. Sa zourit fré sa, in ? Sa zourit fré sa. Ah oui. Bin. Sé pa zourit i vann dan marshé, déza koupé an ti morso la, in ? Ah. La, pran Étang Salé laba sa. In. Létan Salé, sé vréman landroi na zourit ? Bin, la, nana in ti pé konm partou, nana in ti pé, in ti pé, oué. La poin. Mé sa, sé périod banna i trap sa, pa toultan. Ah. Bin. Bann péshér, normalman, dèk i trap lo zourit la, la, i tir lo boné, i détourn lo boné tout suit. Bin, bin. Omoin, konmsa, i anlèv tout bann lankr. Lankr, voilà, néna dan lo zourit la, in. Bin, kan mèm. Mi koné bien, mon papa té péshér. Té marin péshér, in. Donk, zourit konmsa, té trap lontan, nou, in. É sa, avèk lo zin, sa, ou koné ? Lo zin, oui. Bin, mé li manz pa lo zin, li, sé lo zin i transh ali. Transh ali, oui. Li vien a koté, li, sa, i trap lo ti zapa néna si lo zin. Voilà. Tout son bann bra la, i rès amayé dan lo zin. La, ou koné bien, ou koné bien, fo sa. Anfin, dan lamson. Fo pa dir lo zin, in. Lamson. Lamson. Ouais. La, mi sa mèt in ti pé de sèl ladan, in ti pé poiv. In. In ti pé de tin. É in ti fèy avan sa, mi fé bouyir in ti pé. Ravinsara ? Ravinsara. Ah bon ? Bin, mi larg dedan. In. Mi lès ali bouyir in ti pé. Dèk dolo i bouy, mi rins ali, mi dékoup. Ouais. La, mi komans fé kui. Bin, lé bon, alor. Mi bat pa, moin. In. Bin, mi bat pi, moin. Ah bon, alor, bin, lé bon, alor. Mi bat pa. Ok. Eh, nout studio la shanzé, studio kuizine, in. Ah, bin, la, mi oi. Ah oui, gard la limièr partou, konm la, lé ékléré. Atansion, banna i oi amoin lé blan la dsi, in. In. Non ? Non, mèm koulèr, mèm, parske ma pankor pran labitid trap lo limièr bien, na mèm dé spot partou laba. Spot partou, bin. Mintnan, dizon, nou lé pi dan la foré, sé talèr. La, na ankor dé, sa pou la nuit, sa. Sa pou la nuit, sa. Bin. Bin, lé bon. In, mé la zourné, nou mèt pou bien ékléré, mé lo soir, i éklèr bien, in. Voilà. Donk la, ou sa fé bouyir ali, ou la ? La, nou atak, bin. Pé lo tin dedan osi, alor ? Ti bransh lo tin. Ouais. La, mi mèt in ti pé de sèl. Sèl, poiv, laba dedan. Lo sèl, laba dedan. Claude, lé bien ranzé mintnan, in ? Superbe. Tout dan dé boko. Impeccable. Oui, bien. In ? Lé la, bien ranzé. Oh là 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 là, c'est super. Sa pran son tan, la ranzé. Parske i paré navé in dézord, té la. Il y avait pas trop de désordre, mais bon, on cherche un petit peu, quoi. Voilà, voilà. Donk sa, sé gro sèl. Sa, sé gro sèl, in. Qu'est-ce qu'il veut, le monsieur ? Eh, ou vé gro sèl ou sèl fin ? Poiv, gro sèl. Gro sèl, toujours. Gro sèl. É poiv osi, non ? Poiv, na sèt lé moud é sèt lé pa moud, in. Si ou na in ti pé zirof, amèn avèk. Girofle. Oui, zirof lé la. Zirof lé la. Voilà, là aussi. Non, ça, c'est du grain de poivre. Le girofle est là. Voilà. Parfait. Allez. Ok, t'es bien chargé, hein ? Parfait, parfait. Voilà, chef, girofle, poivre. Oui. Et sel marin. Sèl marin. Ah ouais, la ou sa fé bouyi ali bien la, konmsa. Ouais, voilà. É ou mèt in pé zirof dedan, voilà, normal, konmsa, parske apré, sé in sivé, in. Lo koulou la, sa va. Mèrsi, chef. C'est moi qui vous remercie. La, mintnan, o fé. Voilà. Oté, marmit la, pa bezoin mèt in afèr, ni la, batay èk nou, non ? Ah, pa grav, li lé pa la, in. Apré, di, ah, moin, i bros sa, di, kisa i bros marmit isi ? Hein. Mi gard ali la. Parske li lé la, i bros marmit, li. Hein, toultan, ou di amoin, pa bezoin, Calix, mèt ali, ou kas pa la tèt, ou. Ah, ou bros, ou di amoin, ou bros. Ben, ali lé la, ben, de lot foi. Ben, m'arèt in kou fé la kaz lot koté, m'alé bros marmit. Ben. Bon, lé parti. Voilà, la, i atann in instan ke li bouy bien. Bouy bien. É apré, la sort ali si lo fé, hein. Apré, ben, li dékoup ali, li fé kui. É bon. Claude, sa sé lé zoignon, poukoi sa ? Ça, c'est pour le poulet. Pour le poulet. Et Calix nous a dit comment il va faire le poulet, là ? Je n'ai pas entendu. Ah ouais. Chez nous, c'est comme ça, on fait les épices, on voit après si on fait un carry, comment il va faire. Tu fais quoi, là ? Sé poulé ladan, sa fé frit poulé toujour, voilà. Ah oui, d'accord. Apré, nou rajout zépis. É lo poulé, koman sa fé ali la ? Bin, azot i désid, soi mi fé kréol, konm zot i vé. Bin, in sivé, in kari kréol, alor. Ou fé in kréol, oui. Kari kréol, nou na tomat, tout. Dakor. Ah ouais, sa, Claude. On fait ça. C'est bien dit, ça, hein. On fait ça, on fait ça. On décide sur le tas ici, hein. Voilà. Oui, voilà. Ah. Apré, nou pran dé, troi morso poulé, nou mèt ladan. Ouais. Nou va mèt lo brèd avèk. Sa, in gro marmit la, sa, non ? Sa, gro, sa, ah, sa, sé pa ankor lo pli gro, sa, hein. Sé pa lé 380, sa, non ? Ouais, pa 380, la. Ah, pa 380, sé 340. Voilà. Avèk sa, lé bon. Voilà. Ouais. Voilà. Li lé bien kalé. In ti bout de boi. Bon, sa, luil pou poulé, sa. Luil dan lo poulé, hein. In pé d'luil pou rouzi poulé, la. Apré, nou va lo rès. Nou va mèt in gro spot tèr la pou gingn éklèr la kuizine dan lo marmit, mé i éklèr pa dan lo marmit ditou. I fo nou rofé nout foiyé. Alé, démar. La, ou va azout in ti pé d'sèl dedan. Bon, la, ma mèt in ti pé d'sèl. Apré, ma mèt lo tin. Lo tin. Lo tin avèk lo poiv. Voilà. É in ti pé poiv, hein. Sèl, poiv, tin. Sèl, poiv, tin. La, ma mèt zinzanm, zoignon, lay apré. Ouais. Mi sa gard dé fèy kat zépis. Kat zépis. Ravinsara. Ouais. Néna isi, bin, la, na lo pié, bin, la, la. Mi kas dé fèy, mi larg dedan apré. Lé bon, alor. É donk, lo poulé, sé in kari kréol, la, hein ? Kari kréol. Lé bon. É pandan se tan, lo zourit, li bouyi touzour, li, hein ? Zourit, atann, ma détourn in kou, la, gardé. Épi larg son ji. Ouais. Bin, ah, la, mi sa larg, oui, bin oui, sa son koulèr, mèm sa. Sa son koulèr, sa, alor ? Di pa ou son la, i di zourit koulèr shokola, ou la zamé antandi sa ? Non, zamé antandi sa, moin. Bin, koman i apèl, boug la ? Hein. In vié shantèr, sa. In vié shantèr. Mé la, zourit, kan ou fé bouyi ali bien konmsa, la, hein, ou koup ali par transh, la, mi sa koup ali ti, ou pé fé salad, ou pé fé tout sak ou vé, ou la, apré. Ah, ouais. Bin, li fine larg son mové ji. Hein, hein. La, mi dékoup ali, mi rouzi ali. Ouais. Apré, mi mèt son zépis. Lé bon, la. Ok. Sa, sé koi, sa ? Sa, nou alé prat vèrmout. Hein. Li donn volay la boir in ti pé. Bin, donn ali boir in ti pé, alor. Bin, konmsa, li sava, li la boir in kou, omoin. Son dernié kou. Bin, son dernié. Ti grin mèm, ti grin mèm, zis pou tir in ti pé bien lo kri. Ouais. La, mi larg son zoignon. Mé kari poulé, sa va vit, sa. La, ou la, ah, oui. Ou la gout tomat, apré lé bon, la, non ? Bin, apré lé bon. Flop, t'as vu le pied de quatre épices ? Quatre épices ? Hein, ouais. Tu connais c'est quoi ? Oui. T'as pas emmené deux feuilles ? Non. Bon. J'ai besoin de deux feuilles, si tu peux. Merci. Ah, sa bon volay, Jean-Claude. Ouais. Ah oui, ouais, tout de suite. Tu vas chercher quoi, là ? Je vais chercher deux feuilles de quatre épices. Deux feuilles de quatre épices ? Deux feuilles seulement. Deux feuilles de quatre épices ? Ah oui. Mais c'est pas bon, ça. C'est quoi, ça ? En français, on appelle ça comment ? Ah, en français, je sais pas, parce que on n'en a pas, on n'en a pas. Quatre feuilles de deux épices. Non, quatre feuilles de quatre épices. Oui, oui, pas quatre feuilles de deux épices, hein. Non, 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 il faut pas tromper, là. Faut pas, hein. Ouais, alors, je crois que c'est par là. Ouais, ouais. Mais tu connais la maison maintenant. Oh, à peine. Le jardin, quoi. Le jardin, oui, un peu. Ouais. Je crois qu'il est là-haut. Voilà. Bah, je te laisse partir alors, hein. Ok. Il y a du nouveau dans le jardin aujourd'hui, hein. Il y a de la salade. Oui, il y a, oh, bah, elles sont belles, hein. Ouais, ouais. Des laitues. Ouais, des laitues, des frisés. Des frisés. Super. É du piman. Voilà, atann, mi fé in zoom sur toi alor. Avèk tes feuilles de quatre épices. Alors, deux feuilles de quatre épices. Moi, je vais en prendre trois parce que... Prends quatre feuilles de quatre épices, non ? Ah oui. Ah, prends quatre feuilles de quatre épices. C'est mieux. Eh, ça sonne mieux. Ça sonne mieux. Ouais, quatre feuilles de quatre épices. Voilà. Alors, les oignons verts sont jolis. Tu vois, c'est ce qu'on appelle, nous, ce sont des cives. Des cives ? Je te disais l'autre jour. Ouais, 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 ouais. Ok, bon, on y va alors ? Alors, on y va. Ou gingn dé fèy de kat épis. Ben, dé fèy de kat épis de ravinsara. Ravinsara. É la, sé koi la ou mèt dedan la ? Zinzanm, lay. Zinzanm, lay, in ? Ouais, zinzanm. De sèl, ou pé fine mèt in pé, in ? De sèl, ma mèt in pé, nou razout apré. Ouais, ouais. Fo pa mont tansion bann boug la, ouais. Ah oui, fo pa. Ben, la, sa. Tourn ali in ti pé. Hop, la di le safran laba dedan. Pardon ? Le kumin, le kurkuma, kurkuma. Et le curcuma, c'est autre chose. Pas le cœur, le cœur du cumin. Gard sa koman lé zone, voyons. Ah. Non, non, non. Ah. Sa mèm konm sa bégné la mèm, i pas si moin. Safran la. Eh, ni lav sa figir dèrièr moin. Hein ? Ni lav sa figir dèrièr moin. Ba bien li. Ba bien li ? Non, sé pa safran sa. Non. Sé koi ? Sé in bout d'boi, banna i apèl sa tongdo, tongdo, sé pa koman. Ouais, sé lé Maoré, i mèt sa su le vizaz. Apré sé in pièr, in pièr de frot dési. Voilà. Tu as la pierre à ta maison. D'accord. Oui, oui. Li na la pièr son kaz. Ah bon ? Ben. Tanzantan, Claude osi i fé in mask. Ah bon ? Claude, tanzantan. J'ai pas besoin de masque, hein. T'as pas besoin de masque ? Non, non, non. Regarde la tête que j'ai, j'ai pas besoin de masque. Allez, Thomas, masque de beauté. Ah non, alors là, de moucheté, oui. É tomat mintnan la, hein ? Tomat. Je mets le gingembre avec l'ail. In ti bout, ouais, sa sé pou lot, sa, hein. Pou lé zourit. On dozra le zinzanm apré, Claude. D'accord. Voilà. La, lès tomat rant in ti pé dan la viann. Fo razout in pé dolo. É si in moun i di li gingn pa fé in kari volay la, soi li gard pa télé, li gard pa Kanal Austral. Claude. Ou sinon li vé pa. Oui, li vé pa aprann. Li vé pa aprann. Mé apré, mi di touzour, la kuizine, lé pa tout boug i fé parèy. Ah. Mé a larivé, pourvu ke lé bon pou manzé. Ben oui, ben voilà. Ben. De toute façon, ça c'est le goût, ouais, le goût créole, tout parce que, Claude, oui, à chaque fois qu'on fait de la cuisine ici, c'est toi qui fais les épices. Je fais souvent les épices, oui. La cuisine, je vais m'y lancer, hein, parce que vraiment, Mais une fois que t'as fait les épices, oui, il y a plus, il y a plus qu'à mélanger. Voilà, c'est tout. Hein ? C'est tout, c'est tout. Voilà, c'est tout. Oui. Si, couper la viande quand même, la couper, c'est quand même délicat. Ah bon ? Hein, je pense. Ouais. Hein, couper en petits bouts, ça doit être difficile, non ? Tu désarticules bien, toi. Oui. Tu articules, tu désarticules, toi. Ah bon ? Pas de problème avec le... Ah. Oui, désarticuler, mais pas couper. Ouais. Mais ça dépend quelle viande. Par exemple, il y a des viandes, tu peux couper en petits morceaux, oui, mais faut faire attention à l'os, quoi. C'est ça. L'os, ça fait des éclats. C'est ça. Ouais. C'est ça qui est un risque quand on mange, surtout quand il y a des enfants. Avoir des petits bouts d'os, oui. Surtout quand il y a des enfants. Ouais. Mais autrement, la viande, selon le carry, on découpe différentes manières. Le civet, c'est toujours plus petit. Ouais, ouais. Pour qu'au moins tout l'alcool, les épices rentrent dedans. Et puis après, le poulet, tu peux faire des gros morceaux. Tu laisses l'épice bien rentrer dedans. Mais voilà. Non, je pense que je pourrais quand même cuisiner, je crois. Ouais, ouais. Je crois. Bon, on attend la cuisine de Mayenne, hein. Ah oui, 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 un pot-au-feu, je vous ferai un pot-au-feu, hein. Ouais, on attend ça. La prochaine fois, un pot-au-feu, alors. La prochaine fois, c'est un pot-au-feu. Mais bon, ouais, ok, alors. Hein, on te prend au mot, là, hein. Oui, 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 oui. Ok. Là, voilà. Pendant que le poulet cuit. Oui, la fine gingn son koulèr, la. On a rajouté un petit peu de l'eau dedans, non ? Ben oui, on a rajouté un petit peu de l'eau, hein. Oui, au moins les épices, i absorb, la viande i absorb les épices. Ouais, ouais. Ben. Et bon, alors, et là, pendant ce temps, là où ça prépare ? Sa prépar zourit, sa dékoupé moin mèm. Sa dékoupé. Ben, zorèy la, i gingn pa dékoup sa, li. Hein, li gingn dézartikilé, mé li gingn pa koupé. Ben, li gingn pa koupé. Ah, oui. À zorèy, i sé pa fèr gran shoz, hein. Ah non, pa di sa, hein. Préparé lé zépis. Là, atansion, hein. Fo pa mélanzé. Ah non, mé sé moin ki le di, sé pa toi, Calixte, hein, sé moin ki le di, hein. Ah, mé Calixte, sa sra zamé. Tu vois, te dire quelque chose. Ah non, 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 il est trop gentil avec moi. Tu es si dévoué. Trop gentil. Ouais. Mais tu piles quoi depuis tout à l'heure, là ? Oh, je pile tout. Ah, tu piles tout ? Là, c'est... Kalou, tout, kalou pilé, tout. Ah, kalou pilé, pilé kalou, tout. Et ça, c'est des épices que tu es en train de faire pour le civet, ça, hein ? Oui. Ouais. Ça, c'est l'ail, là. C'est l'ail, hein ? Seulement l'ail, ça ? L'ail seulement, oui. L'ail seulement. Je mettrai le gingembre après. Ok, alors, avec deux feuilles de quatre épices à côté. Et ben voilà. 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 Bon, Calixte. Eh, atann, mi pran in fours pou pran sa parske sa lé sho. Lé sho, ouais. Anfin, i fé ke pa sa i mank isi, hein ? Ah, i mank pa. Gèt apré, gèt. La fi la fine tir tout, la fine manz tout. Tir tout. Ah, ma vi aou dernié ti, Madam Mimosa la fé, non ? Ben. Ah, Madam Mimosa i fé bien la kuizine osi, èl, hein. Erèzman, isi, tout lé a porté de min, hein. Tout, nana tout isi. Mèm si poison nou vé alé rodé dan lo fon la, nana. Nana, ben. Solman, i fo pa sa noyé dan lo fon. Lès demoun alé rodé, bann lé abitié, hein. Nou pa abitié èk sa, nou. Li la ramoli, hein ? Ben, li vien pti, li. Li vien pti. Ben. Sa, sé in vré zourit. Ah, la, i plézant pa. La, ou koné ke sé in vré zourit. Ah, la, i plézant pa, la. É out sab la i koup bien, hein ? Sa lé bon. Ah ouais, la, li fé in salad tout avèk, la, hein ? Ben, la, li lé bon, li la fé in salad. Hein. Apré, kom li rouzi ali, mi larg so zépis, li rant ladan. Épi traka, nou. É la, ou manz in sivé zourit, ou koné, sé in sivé zourit lé fré. Fré, fré, ben. Épi sé in shèr lé bon, sa, hein ? Ah, oui. Li lé pa gra. Pa gra. Koman sa fé spor la, ou sot kom zourit apré. Hein. Ah, fé atansion, li lé sho. Ben, li lé sho. Près pa li, moin. Pèrd pa son gou. É, out sab la i koup bien, sa, hein ? Oté, sa, madam i koup koko laba, somin Tingui Rouz la. Hein. Avan, na moin sa 10 000 aria. 10 000 aria ? 10 000 aria. 3 éro ? 3 éro. Hein. Sa, ou pé èt bèf, ou pé èt kabri, ou pé èt léléfan, mi koné pa, parske moin nora pa lokazion koup avèk. Hein. Ah, mé sa, i manz tout sa. I as tout. Pi na lo poi. Bat la viann, lé bon. Ben, i fo inisié Claude, hein ? Hein ? Fo inisié Claude bat la viann avèk sa. Claude, li gingn, li. Claude, ça, tu pourras couper ? Toi qui sais piler. Oui, je saurais peut-être couper. Piler, piler et éplucher. Couper pas trop. Couper, j'arriverai quand même à couper le zourit, là, je pense. Ah oui, c'est pas très compliqué. Non, non, non. Ah, la, fo èd in pé, la. Mi gingn pran ali, moin, la. Mi pran ali an ménaz, la. A lèr bon, Claude, hein ? Oui. Avec un petit peu, une petite vinaigrette. C'est pas trop dur, non ? Ah non, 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 sa sé tann, sa. Sa i kui vit. C'est pour ça que na in pé d'moun i bat lo zourit avan. Oui, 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 pour, bah, à la limite, pourquoi battre le zourit ? Eh ben, pour qu'il soit plus tendre, sans doute, non ? Oh non, in zourit, Claude, pa dir, li. Claude, tu connais l'expression battre ? Battre ? Ouais. Oui. Je bats la campagne, tu bats la campagne, il bat la campagne. La campagne ? Pourquoi la battre ? Elle m'a jamais rien fait, la campagne. Je bats la campagne, tu bats la campagne. Et je bats, tu bats carré aussi ? Bat karé, oui. Bat karé. Ah, ça, c'est battre carré. Oui. Ouais, ouais, ouais. Ça vient pas. Je bats la campagne, moi. Moi, j'ai connu ça à l'école. Moi, on m'a appris ça quand j'étais petit à l'école. Je bats la campagne. Tu bats la campagne ? Je me demandais, ben, pourquoi on bat la campagne ? Il a rien fait, la campagne. Ah, oui, oui, oui. Hein ? Ben, battre la campagne, c'est-à-dire c'est marcher en campagne. Voilà. Hein, comme battre carré, c'est marcher, je pense, en ville. Ah, Ah, donc le bat carré, bat carré, je pense que ça vient. Qui sort du mot battre, comme battre la campagne. Oui. Voilà, ça veut dire faire un tour. Faire un petit tour, voilà. Faire un petit tour, oui, oui. Quoi. Comme tu vois, c'est ce que je pense, hein, je ne sais pas si c'est ça, mais lorsque j'entends bat carré, je pense que c'est faire un petit tour. Bat carré, ou la vi sa si le bizone, o Konsèy Zénéral. Alon bat karé. Alon bat karé. Néna sa, bin, La Rényon i itiliz sa bokou, bat karé, randonné. É la, Claude, nou, on bat pas le zourit, hein. Parce que oui, vous dites, vous battez. Lorsque vous battez le cabri, par exemple, ça veut dire vous le coupez. Oui. Que nous, on le coupe. Ouais, ouais. On le coupe. Oui, oui, nou, hein, vous, vous le battez. Parske néna lé zo, la. Ah, mais battre le zourit, c'est prendre un bâton et vraiment le battre, ah ben, le zourit, oui. Ouais, le zourit, c'est pour l'attendrir, normalement, hein. Oui, oui. Voilà, hein. Mais parce que battre, ça veut dire beaucoup de choses, hein. Bah oui. Battre la campagne, c'est parcourir la campagne. Oui, oui, oui. Battre carré, c'est faire un tour dans un carré, dans un rond, on sait jamais. Oui, oui. Battre le zourit, c'est avec un bois vraiment pour l'attendrir. Là, pour l'attendrir. Et battre la viande, c'est vraiment le découper, là. Oui. Voilà. Ah, té, la lang fransèz é la lang kréol, la. Oui, ça se, oui, bah si, ça se rejoint quand même. Ça se rejoint. Hein ? Voilà. Mais oui. Tout se rejoint. Tout à fait. Ouais, donk nou dé lé frèr, la, alor ? Mais tout, bah, évidemment. Ben oui. Eh, ça se voit quand même. Ben oui, ça se voit, hein. Là, à ce stade-là, c'est exactement comme une salade, hein. Ah ouais, la proshèn foi, ma bèl salad. Ah ouais ? Il est pas mauvais, il est bien assaisonné et tout. Absolument, oui. Donc là, si on aurait fait une salade avec ça, on aurait coupé un petit peu plus fin. Oui, voilà. Hein ? Et on aurait peut-être laissé un petit peu plus cuit aussi au feu, hein, un petit peu plus longtemps encore. Oui. Oui, mais avec les épices, les mêmes épices qu'on a mis dedans. Une vinaigrette. Une vinaigrette, voilà, un petit peu de citron. Hein, des citrons, et puis après tu mets des oignons. Mais effectivement, c'est bon comme ça, hein. Ah ouais. Moi, c'est mon plat préféré, ça. Ah oui. Ah ben. Là, tu sais, là où on mange les zourit, les meilleurs zourit, les meilleures salades zourit, c'est à Rodrigues, à l'île Rodrigues. Ah bon ? Ah ouais, ouais, ouais. Nous, on va partir là dans 2 mois ou 3 mois, là, on va faire une nouvelle émission là-bas. Mais moi, je vais là-bas que pour ça. Ah oui ? Les meilleures salades de zourit. Hein, mais attends. Ils préparent bien et... Ah ouais. Mais sa, Calix aussi, i fé pa mal lékol, hein ? Ben, voilà koman, ou la pa bezoin bat le zourit, ou la vi ? Oui, pa bezoin. Na okin gou, kan na in gou. Ouais, ouais. Ben. Mé poukoi banna té bat zourit ? Mi konpran pa. Non. Mon papa osi té bat zourit lontan. Oui, mé le problèm, sé, a in moman doné, si in kréol té fé in manièr, tout le moun té suiv. Ah. Pétèt, mi di pétèt. Pétèt, a lépok, le bann zourit lavé plis de zafèr, falé bat, mi koné pa. Non, mé pétèt té fé si fé de gaz osi, donk fé de gaz, i kui pa bien, i fo lès kui pandan lontan. Ah non, o kontrèr, fé de boi, mèm a lépok. Fé de boi osi, alor. Ah, bien sir. Hein ? Ben. Mé la, poukoi li lé pa dir ? Non, li lé pa dir, li. Ou la vi konbien de tan ma mèt si le fé pou... Ouais, koi, 20 minutes maximum. Ouais, alé, on va dir demi-èr. Alé. Ben, bon. Bon, la proshèn foi, moin, mi bat pi zourit, moin, hein. Bat pa zourit. Ah, hein. Non. La, rogard in ti kou kari poulé. Kari poulé. Prèsk bon osi, hein. Oui, normalman, li doi èt kui, li. Sé pa in vié poulé, sa, bann poulé la, na 2 moi, 2 moi é dmi a pé pré, hein. Voilà, é la, 60, 65 zour, la, hein. Pa ti plis. Ah ouais. Fé rédui. La, ou la larg dan marmit, hein. Dan in ti pé d'luil, ma shof in ti pé d'luil. Ouais. Lès ali pran in ti pé d'luil. Apré, mi larg son zépis. Ouais. Son zépis konm poin sivé, hein ? Konm poin sivé. Ouais, ouais. Absoliman, mi mèt in ti pé noili prat. Ouais. Apré, mi fé kui ali o vin. O vermouth, hein, noili prat. Vermouth, hein. Noili, vermouth. Ah. Noili. Noili prat. Ouais. Ok, alors. Mais Claude, depuis tout à l'heure, tu fais quoi ? Je pile, je ne fais que piler. Ah. Alors, j'ai fini l'ail, maintenant je mets le gingembre. Ouais. Et puis ça va faire, hein, ça va être bon. Un petit peu de piment après. Ouais. Parce que Calix, tu as dit que dans le sivé zourit, tu mets piment. Mèt in ti poin. Un petit peu de piment, hein. Ti poin, hein. Ouais, ouais. Pa bokou. Lé bon, alor. Piman pilé. Piman pilé. La, ou sa rajout zoignon. La, mi mèt ali, la fason mi fé toultan. Hein, la, li tann revnir dan in ti pé dan luil, le pita, la. Luil, ben, hein ? Ali pou kroté, mi mèt pa li kroté tout suit, si la fin mi fé kroté. Ouais. La, ou mèt zoignon. Li fé gingn tout son zépis. Ah. Zourit la, konm bèt sa, li èm bien zoignon, li. Ah. Ben. La, li la in ti pé vermouth. Noili prat. À boire avec modération, oui, mais utilisé généralement que pour la cuisine, hein. Promié foi, zourit la i boi pa li, mé li boi pi osi, hein. Ouais, mé ti koné pa sa. La osi, ti abit dan lo salé la, li vé droi rienk dolo, désèl, li. Ouais, sa, sé ton kotidien, sa. Ben. La, mintnan, li gingn in ti pé lalkol, konmsa, li lé kontan. Ah, mé sa razout in ti pé lay, zinzanm, miskad. Ouais. Miskadé. Sa, miskad, hein ? Ben. Lo boit la ankor nèv, hein ? Lé nèv. Ouais. Hein ? Claude, dé ti tomat, s'il te plaît, mon frère. Deux petites tomates. Ouais. Pa bonpé tomat andan la, non ? Non, dé ti. Dé ti, zis pou rant dan zourit la. Oublié tomat ou koi ? Hein ? Oubli tout. Oublié. C'est ça, la vieillerie, que veux-tu ? Mais bon, comme il y a que deux tomates, donc ça va vite, c'est bon. Ça va très, très vite. Ouais. Claude, ça, c'est les gingembre, piment. Gingembre, piment. Gingembre, piment. Donc, on va mettre gingembre et piment, là, alors, hein ? Gingembre, piment. Ouais. La, nou mèt lay. Lay. In bon ti pé lay, alor, hein ? Oui. De tout fason, tout sak i sort de la mèr, fo mèt in bon ti pé de lay, normalman, hein ? Lay, ben, lay la, li gat pa lo kari, li, o kontrèr. Ouais, ouais. Fo, out kèr i bat pa 100 a lèr. Ah. 40, 40 asé, sa. 40 asé ? 60. Mi antann in loto i ariv laba. Pétèt in moun la arivé, non ? Pétèt Nicolas. Ah. La, di amoin, li sa i sapé, li lavé lavion zordi. Ah. Koné, kan lé pilot d'avion. Ah. Ou libèr pa ou ninport kèl èr. Ben, nou na Jackson, la, li suiv avèk nou, la. Lo moun i tir pa. Li tir pa. Sa vien in pé ? Jackson. Oui. Bienvenue ici. Ankor la, ankor moin sa ? Ben oui, parske moin la oublié apiy si ti bouton marsh sa la. Ah, mé kan té kaméraman, sa pa si bouton. Pourtan, banna fine boir, moin pankor, hein. Ah ben, non. Ben. Mé moin komans. Ben. Moin boir, hein. Jackson, ou gran kamarad Calix, ou ? Té, gran kamarad, non, gran ami. Gran ami ? Ami, pli. Bon, sé koi la diférans ant in kamarad é in ami ? La, ou la fim out do, out zorèy, tout moun la, ou koné ? Sé koi la diférans ant kamarad é ami ? Hein. Kamarad, koman i di sa ? Koman i di sa, Calix ? Kamarad, sé in kamarad, sé in instan, pou donn somin. Ami, sé ami. Oh, Calix, madam i gard aou la. Li koné, li, kan mi trouv Jackson, nou sa nou anbras. Hein, akoz i apèl ali ti shien noir. Ah, sé in ti shien noir, sa. Hein. Shien sho. Hein. Shien sho. Sa, lantèrman son tonton lé mor, Saint-Joseph. Hein. La pran in hot dog si la rout. Hein. Bèz in ti pé shili ladan, la. Ti vin du Chili ? Ben. Ah. I kouv ali solman. Ah. Apré, nou lès la kuison. Voilà. Parti, la. Voilà. Lagé, voilà, moin. Kat épis, Sarah. Sa, koman i apèl sa, ou ? Kat épis. Kat épis. La kat épis parske son fèy lé pli pti. Kotlé. É bann ravintsara lé lis. Lé lis, pli pti. Pli pti osi. Pli pti. La koulèr lé in pé moin. Ouais, lé in ti pé vèr. Bon, mi koné pa la koulèr, donk, ah. Bon, la proshèn foi, ma amenn. Non, ma prézant aou Jackson, ou koné Jackson, Esther ? Ouais, ben. Ben, kosa la vi sou madam dan la semèn ? Non, an fèt, la, mi ékout, mé défoi, mi ékout Radio Freedom, konmsa, kouri, tan sa, lé mèt Radio Freedom. Atann, in boug pou pléré dan radio la. La di konmsa, di, li téléfone, li koz èk, sé pa Lilou, sé pa koman, fanm Freedom la. La di, mon madam la pèrd. Lilou di, koman i apèl out madam ? Agnès. Mé la voi i rosanm la voi Jackson. Mi di, té, sa pa Agnès Jackson, é mi koné lo Agnès Jackson, sé in zoli fanm osi. Atansion, atansion, demoun la trap sa kou avèk. Ben, la di konmsa, la di, té asiz dovan biro dé zantré lopital laba. Li sort, le tan li gar son loto, rod lo fanm, trouv pi. Dopi 14 mars, li trouv pi. La, li fé roshèrsh. La, tout suit, ma mazine aou, mi di, ma apèl aou, mon frèr. Vréman pa ou, lé bon. Eh, Agnès, toujour la. La amenn la, mèt pis dedan, pou bann torti radiata. Ah, sé péyé pa sa. Ah, oula, madam i antann, oula la. Atann, aou, soi, ah, ben, non, ben, li koné, sé in boug i èm, li koné, ah, pèrd pa. Li bien ramasé sa. Ah oui. Ou sé lé, mé GPS, i trouv, sé lé sa. Pa bezoin téléfone Freedom. Ouais, ouais, ouais. Calix, sa sé kréol mèm sa, hein. Ben, la, la bèz in pis si son fanm. Ben, di pa li rien. É ou vèy, kosa i pou fé ? Ou vèy alé. Ah, té oblizé, té. Ou gard la isi konmsa, lékran, ou na lékran la. Non, non, mèt GPS dan lékran, tout la. Ouais. Konm la, lé branshé èk mon téléfone. D'apré, poukosa sa va alé vann iPhone, vann Samsung, poukosa sa, d'apré ou ? Sé isi la, sé lé parèy. Sé, ou lé pa tout si ? Ah, ou si na plis ? Apré sa. Arèt, arèt, ou té, ou la vi konm la mèt. Non, non, non. Ah. Oui, mé si in matin la lévé, di konmsa, té, mi sa la mès. Hein. Lé trakaso. La fo inkièt aou. Ah bon ? Ah oui. Ah bon ? Si sa la mès, sé lézé. Ah. Si di aou sa marsh forin. Marsh forin, bon. Marsh forin, sa va toultan. Pa grav. Eh, sa, i pèrd pa. Ah ouais, la mès pa bon. Sé pa, ah, la mès, sé pa bon. Sé pa, la mès, i rovien pi. Donk, lo papis, ali ou, madam ? Ah non, non, ma pran lo droi. Mé bon, hein, kan èske bann madam la va pis in pé bann boug la ? Non, bin, bann madam, i yèm anou, i koné. Nou lé zanti, nou sort, nou rant la kaz. Mèm in ti pétar, mé nou rant mèm, nou. Ah. Alé, bon, nou mèt atèr. Alé, kosa nou sa kouyé, li, fini ? Ah, sa kouyé, sa kouyé, sa kouyé. Eh, sa volay péi, sa bien volay. Ah, sa volay de la kour laba, sa. Wa pa sa, i fo pa. Wa pa la pou la grès. Non, volay rouz, pa volay péi. Non, volay péi. Marmay, sa. Pa bon, hein. Sort dann fon la. Apré, néna in ti soval pou manzé bientôt, la. Non. Eh, stèk poné. Fé manz pa, fé manz pa. Fé stèk. Fé stèk poné. Sé in bout, fé stèk solman. Pa bezoin mayé. Non. Mé la, koman sa, koman 3 èr la ? Ah, nou la gouté. La, zordi, la pa gran shoz pou fé la. 10 èr, koman sé dé ti volay, ti zourit la, nou néna dé zourit é dmi. Bin, kan ou mèt ali dann marmit, li vien konmsa. Li rédui, li. Li rédui, li vien. Li pèrd tout son lo. Donk la, ou kalkil in bonpé zourit, ou invit in pakèt moun. Bin. É apré, kan ou fine mèt dann marmit, eh, vréman, bann demoun la, tout la, lé anmèrdé, ke zot travay, vien pa, na gingn manzé, na gingn, moin, nou va gingn manzé. La, kosa sa mèt andan ? Mi la gingn ti zoignon, banna i mèt pa zoignon, moin mi mèt, moin. Hein. La, ou fé in zinzanm, sa va out fason la, alor, hein ? Voilà. Zinzanm. Zinzanm. Ti pé piman. Voilà. La, mi sa mèt dolo, mi sa fé bouyi, apré mi larg brèd dedan. Brèd mafane, mélanzé avèk pay atèr. Pay atèr. Ouais. Eh, konm la, mintnan, fo nou sa di pay atèr. Pay atèr. É non pa pouy atèr, konm non, non, pa pouy atèr. Nou, kréol, di pouy atèr, zorèy la. Demann zorèy la koman i di. I di pay atèr. Pay atèr. Ah, lé bon, alor. Ok. Na zinvité i ariv. Na zinvité i ariv, alor. Comment ça va, Claude ? Eh ben, très bien, et toi ? Ça va, ça fait plaisir de te voir, ça fait un petit moment qu'on s'est pas vu. Oh là là, oui. Salut, ça va ? Ça va ? Ça va, ou mèm ? Merci bien. Ah, ékout, ti tablié, ah ben, Kanal Austral, la di rien, Kalis i mèt tablié Kanal Austral, mi koné pa koi lézot i mèt pa. Madame Mimosa osi, mintnan. Pa d'azot. Hein ? Pa d'azot. Pa d'azot, non. Ah, ou préfèr mèt lamba one, bann ma, ou rèz la, ou ? Koman i apèl sa, ou, lamba one ? Lamba one. Ah bon ? Ben, avèk out mask. Avec mon maquillage. Claude, si fé mask. Ah. Claude, si fé mask. Mais les gars, il y a un maquillage efficace pour la peau. Eh, pour la peau, lé bon. Fait du bien. Oui. É la ou la arivé, ou mèt dori o fé la, hein ? Mi sa mèt dori o fé. Parske dopi se matin, banna la di konmsa, i mèt pa dori o fé, atann, ou arivé. Ben. Hein ? É ou koné tout kalité dori, ou ? Ah non, mi koné pa tout kalité. Mi koné le bon kalité dori. Néna Rosana roz, Rosana vèr. Ouais. Hein. Ben, moin, ma pa pran Rosana. Hein ? La, mi koné pa kosa la. C'est quoi, Rosana ? Rosana, c'est la marque de riz basmati. Ah bon, parske néna in morso i di Rosana, mon zoli zanfan. Akoz la kaz lé sal konmsa ? Ben, parske na dolo la pli partou. Pa, nou va pas sèrvièt alé, hein. Hein ? Oté, ben la, lé koshon. Gard in pé, dèk madam i tourn lo do, i mèt la kaz an koshon konmsa. Alix, sa va. Alix. Sèrvièt alé, sa donn azot, non ? Oh, koman sa la arivé la ? Ah. Nou la, néna in insidan, l'EDF la koup kouran, nout frizidèr la, la dékonzlé. L'EDF la koup kouran, mé sa, ou la pa péyé. Konmsa, ou la zot Ramsamy la. Fo pa zot, ou la pa péyé. Eh, non. Lavé rienk boutèy, boutèy la pa gaté. La trap tout boutèy, na mèt dan lo kari. Frizidèr, boutèy. Ah. Eh, boutèy dolo, boutèy limonad, pa dolo la pi isi pou nou boir la. Dolo la pi. Ben, mi voi dolo la pi, néna pa k'in afèr la si pou boir. Konmsa, mèt dolo pa dolo, sa. Lé bon, la. Ça, c'est les oignons verts pour mettre sur le sujet du riz après. Eh ben, sans doute. Calix m'a demandé de couper les oignons verts pour les ourites. Le rougail aubergine. Et le rougail. Ah, rougail aubergine. Brinzèl, brinzèl, brinzèl. Ah, brinzèl, brinzèl. Aubergine. Di bann kréol la, atansion, kan i mi koz rienk fransé. Ah. Brinzèl, mé ni di aubergine, omoin bann zorèy la i konpran. Aubergine, parce que j'oublierai le nom, tu vois. Quand je vais rentrer en métropole, je dirai, brinzèl, mais tu rentres plus, toi. Si, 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 tu rentres plus en métropole, toi. J'allais passer quelques jours de vacances là-bas. Voilà, tu vas passer quelques jours de vacances, voilà, parce que, hein, tu sais que La Réunion, là, hein, c'est comme une drogue, ça, une fois que t'as mis le pied dessus, tu as goûté, là, tu peux plus t'en séparer. C'est vrai. C'est comment on dit ? Ah, ça, c'est vrai. Tu viens une fois, Il revient toujours. Ah, dakor. Sé sa La Rényon. Voilà. Eh, Claude, mi di pa ou, ou la rankont in ti madam isi. La, la mèm vakans an Frans, ou sa. Jean-Claude, pourquoi tu dis ça ? C'est parce que j'ai l'air heureux, là, tu crois que... La, regard sa. Regard nout kamarad zorèy, koman li lé rouz. Hein ? Ben, on dirait il est amoureux. Bah, parce que tu as rougi. T'as trouvé, toi ? Ah, je suis sûre, tu es amoureux. Tu vois, banna i apèl anou, hein, les noirs, les hommes de couleur. Oui. Eh ben, ils ne rougissent pas, les hommes de couleur. Et les blancs, là, hein, on les appelle pas les hommes de couleur, on les appelle les hommes blancs. Oui. Mais il est pas blanc. Il devient rouge, hein. Il est rose. Sé li ki shanj de koulèr. Donc, à la limite, hein, c'est toi qu'on aurait dû appeler l'homme de couleur, et non pas nous. Tout à fait. Ah ben, t'as raison, parce que je change de couleur, je deviens pâle quand je souffre, je deviens rouge quand je suis amoureux. C'est ce que tu m'as dit. Tu vois, t'es comme un endormi, tu changes de couleur. Oui. Voilà. Alors que nous, non, on reste toujours noir, on n'est pas homme de couleur, nous, hein. Oui, oui. Voilà, mon bann morso poulé, lé zépis ma mèt pou lo brèd. Dolo, avèk morso la viann, ouais. Li bouy. La mi mèt lo bann brèd dedan. Brèd mafane mélanzé avèk brèd pay atèr, hein. Avèk brèd pay atèr, lé dé. Ouais. Bon, j'espère ma pa tro la boush boug, parske... Ouais, parske brèd mafane, i anesthézi la boush, sa, hein. Ben. Pétèt na inn na aras son dan talèr. Voilà, ou mèt sa dedan, épi ou fé kui. Mi lès sa kui. Lès sa kui, hein. É nou lès touzour in pé bouyon, hein. Ouais. Parske kontrèrman a in frikasé brèd ke nou, kréol, nou fé la, hein, le romazav la, hein, sé li bouyi dan lo bouyant. É lo légim, anfin, lo bann brèd lé bien kui, hein. Oui, oui. Lo bann brèd lé bien kui, ouais, konmsa, la sos i rant bien dan lo viann, hein. Oui, oui. Donk ladan, dan out romazav la, ou la pran, lé fasil, hein, sétadir ou pran in ti pé lo ji de poulé, ou la pran la. Oui, lo dé, troi morso poulé. Apré, mi mèt in ti pé zinzanm. Zinzanm, in ti pé lay. Lay. Ma mèt in ti bout tomat. Voilà. La, mi lès ali bouyi, mi lès ali kui. Parske romazav, romazav, i fo lès touzour in pé lo bouyon. Parske banna, kan i manz laba la, zot i, soi i fé bouyi lo rès de ri la, ouais, i boir dolo de ri la. Ah, é bon pou lèstoma, i paré, sa osi, hein. Lé bon pou bonpé de shoz, bonpé de shoz, ben. É lo brèd mafane, défoi, kan i fé bouyon, i ranplas in pé lo ranva, i apèl sa. Ah bon ? Ranva. Ah. Ran, sé lo, va, sé ri. Ah, lo d'ri. Ben, malgash i ésplik amoin sa, zot. Ah. Ah non, non, non. Moin, ma sové de sé Claude, le monde, Claude. Claude, ékout pi. Claude, ékout sa. Le monde. Tu connais le monde ? Le monde. Le monde ? Le monde, à Maurice, lé à 700 mètres d'altitude. Le Morne, le Grand Morne. Le Morne, 700 mètres dénivelé. Moin, moin té ésklav laba, moin. Kan la ni, la di konmsa, i libèr zésklav morisien. Néna in pé morisien lavé pèr, i vien trap azot, dan lèr sort dan fon. Ay, oua té lo zour té libèr tout morisien. Et toi, t'étais esclave là-bas ? Ba, té ésklav laba, mi sa kasièt laba. É pou mont anlèr la, lo gid i amenn amoin. I amenn amoin. Apré, i fo éskaladé. Ou na 300 mèt, fo éskaladé. Ariv 300 mèt avan, gid la di, oh, moin pi kapab. Moin pi kapab. Moin la monté èk la kord, ma mont ziska anlèr. Ben, ma ariv anlèr, ma fé foto tout. Lé zoli, hein, sé in rézèrv, lé gardé, lé intèrdi lé zan i rant ladan. Ah. An fèt, sé in gard forestié, kamarad Karl, la amenn amoin anlèr la. Ma dékouvèr, ben. Parce que tu as fait ton théâtre à Maurice, non ? Si, ma fé. Oui, tu l'as fait aussi, oui. Claude, Claude, tu as sommeil ? Pardon ? Tu as sommeil ? Pourquoi ? Parce que c'est une histoire à dormir debout. Parce qu'il nous raconte, Calixte, là, bah, souvent on dort debout parce que c'est un peu long, alors on est là. La ou sa kui alor, hein ? Sa kouyaz. Sa kouyaz. Ah, lé zoli, hein ? Bèl koulèr. Ti zoignon vèr dési, lé gayar. Ni la gouté, di amoin konmsa, lé pa dir. Non, la fé tann, la fé kui omoin 1 èr é dmi, hein. Ah oui, mé na bout tan li lé si fé la, hein. Ben. Ben. Zinvité la fine arivé. Mèt sa dirèk la isi. É la atann, hein. Koman li té kon. Ouais, li té kon, konbien pa, hein. Le sèl lé bon ? On l'a retrouvé. Ah, moin ma gouté. Ou la gouté ? Ben, ma gout avan, pandan é apré. Ouais. É té bon, li, hein. Ben, mi éspèr pou li, sinon fo li déor. Ah, lé bon, alor, na fo li déor, alor. Sa shant sa. Koné morso la, ou ? Kisa Freedom ? Koné pa moin. Ah bon ? Ah, ou sa aprann amoin zafèr la. Hein ? Billy, Billy, non ? Billy ? Ben, pa Billy ? Atann, mi domann ali la, li koné. Eh, kisa la shant Folie dehors la, Fou dehors la ? Fou dehors ? Ah. Fou dehors. Billy ? Hein ? Billy ? Nout Rasine. Non, pa Billy, Nout Rasine. Ah. Si, Nout Rasine mèm. Bah si, Billy, Nout Rasine, Fou dehors. La, kosa ou fé èk sa la ? La, mi sa fé mon ti rougay obèrzine o poilon. Rougay obèrzine o poilon. Poilon. Voilà. Hein, hein. Parske la, ou té pé fé ali konmsa, parske ou pé fé ali dirèk, mé solman la, i fo mi trouv in boug i a zoignon vèr, tousa fin, pou mèt ladan. Ouais. Mé la, boug lé in pé fatigé, ou koné, fine ariv 1 èr, zorèy lé fatigé. Ou la fé travay dopi gran matin, normal. Ou di, oh. Ouais, ouais. Mé sé in bon zorèy, hein. Ouais. Nou gard ali sou la min. Ouais, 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 ouais. Zèt pay. Zèt pay, zèt pay, zèt pay. Adopté. Adopté, hein. É apré, si nou zèt ali, kisa sa fé ? Kréoliz ali, sa donn in nasionalité kréol. Eh, si nou zèt ali, kisa sa fé pou fé zoignon, lay, pimon, ah, tousa, kisa i pil, pil, pilé, pilé, pilon. Non, pi pèrsone. Pilon, kalou. Kalex, ou komans a fini alor ? Ah, nou tro mazav la, nou tro mazav, na koulèr la. Ah, ben sé vré, la koulèr, hein ? Sa pou mouy, mouy in pé de ri. Ah. Ben. Apré, nou manz ali. Eh ben, néna bonpé zafèr manzé zordi, hein ? Ben, poulé, oui. Zourit, romazav. Salad zourit, kari zourit, romazav, poulé kréol. Hein. Brinzèl. É lo ti brinzèl, ma vi, brinzèl, lo piman. Poilon dési lo fé, ma pi vi ousa i rès apré. Ben, atann, ma mont aou sa li lé la. Hein. Vien oir. Eh, bon, li la. Rouge, jaune. Joli, joli, joli. Non, mais, non, non. Ah, mé bon, li. Ben. Ah, ouais, ouais, ouais. Ouais, ouais. Voilà. Tout lé pré. Ben, nou pas a tab, koi. Ben, bon, alor, ben, nou pas a tab, alor. Oui. Ok, ben, li la fine mèt la tab osi. Gard son ti tab, koman lé rouz. Bah, d'ailleurs, studio lé très coloré. Chez moi, pareil, lé très coloré. Non, mais couleur partout. Voilà. Là où sont... C'est pas triste, hein. Voilà, lé pa, ouais, mosad, lé pa. Hein, film ti tab la, té gard ti tab la, té Jean-Claude. Mé voilà, hein ? Voilà. Ah, la pa gardé, la, moin, eh, ti tab la, mal ba. Non, lé pa mal ba, té, in ti tab bien aranzé, ti koulèr rouz, jaune, fuchsia. Na rienk la poubèl, nou fo laba in ti poubèl lé vèr, mé sinon, ben, bon, ben, nou pas a tab alor. Lé bon. Bon apéti. Alé, ben, sa va alor. Albi larivé, té... Eh, Albi, toi, tu vas pas bien. Amoin nétoy la sal. Sa sé son manièr. La, si mon madam ki oi amoin, i pé pa shanzé. Ou pas sèrpiyèr, ou pas sèrpiyèr. Ah. Apré, mé lo boug, li la parlé. Sa, Albert, sa. Bien monté, mé konm nou monté. Moin, mi kuizine pa, moin. Mi kuizine. Mé lot, koman ? Salad zourit ? Atann, ou kuizine pa, ou la vi sa pou fé ? La fé in ti pé salad zourit alor ? Oui, mé la, mi donn in kou d'min, moin, mi di, oh, la, la sivé zourit, la salad zourit, tout alor. Sa, moin. Mé alor, lé bon ? Eh, moin, pé bon, pé, sinon, Jean-Claude i gingn pi pou li, hein. Gard, ou la vi, hein, la salad zourit tout, hein. Té, la, nou tir in ti pé, nou fé in ti salad zourit. La lé bon, la lé bon. Gout alor. Très bon. Salad ourit. Ourit, sa, ourit. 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 Ben. Ben. Ferme les yeux, ou kroi lé Rodrig. Ah bon ? Ah. Bon, an pasan, nou fé in ti koukou a lil Rodrig, hein ? Oui. Nou sali laba nout kamarad Valence, hein ? Ouais. Valence Pierre-Louis, Nani, le groupe Manioc, le groupe Manioc, tout banna, é nou zot ke bientôt nou sera laba avèk zot. Mi lès pou zot, pou like Jean-Claude, parske nou koné zot i èm. Lé bon, alor. Eh, ok. Sa i resanm in ti pé le haron. Tu sais, le filet de hareng, là, avec les oignons, tout ça. Ah, avec les oignons, avec les oignons et le vinaigre, oui, oui. Voilà. Alors, Claude, ça va ? C'est bon ? Alors, est-ce que c'est bon, Claude ? Est-ce que c'est bon ? Ah, c'est parfait. Est-ce que tu as goûté ? J'ai goûté, oui. Ah, ben, c'est bien, alors, tu as goûté. Moi, je vais goûter, moi, je vais... En plus, c'est Jean-Claude qui a préparé ça, là. Ah, le salad, sé moin ki la fé, hein. Ah, Jean-Claude, i pé pa mèt an avan. Sé ni la osi avèk, hein. Ma la mèt de sèl, poiv, zoignon vèr. Sa mèt le kèr, le kèr, sa mèt le kèr. Le kèr, ma mèt le kèr, i va mèt lamour. Ah, ben, lé bon, lé bon. Tous les dimanches, je mange 1 kilo. Calix, sa di akonpagn ali, ah, moin, sé pistache. Pistache ? Oui, cacahuète. Je mange la moitié crue, la moitié bouillie. Pistache, ou manz 1 kilo par semèn ? Tous les dimanches. Tous les dimanches ? É kosa i aport aou sa pistash la, hein ? Ma chérie. Sa chéri aport ali pistash, hein. Ali, eh, la di kosa i aport aou dan ton organism pistash. La pa di out chéri. Mé pa konpri, pou li, di sa i donn ali le pistash, sé sa chéri. Non. Sa chéri i donn ali pistash pou pran soin de son kor. Pistash, i vé pran soin de son kor ? Ben, pistash, sé bon pou le foi. Koman sa chéri la i apèl ankor, in ti non gaté, sa ? Eh ben, di amoin son non, mé ki le droi di son non osi. Sé sa chéri. Di pa le non. Chéri. Non, di pa le non. Sé sa chéri. Ah bon ? Ouais. Siro, sé in gatèr ? Non, Siro, sé in gatèr. Kan ti di in boug in siro, li vé pa rien. Bien sûr. Non, mé sé, non, sé parèy. Kan i di siro, non, kan i di sé siro, sé pa in gatèr. Ou koné, oui, ou koné sa, sé in zanti, sé trotinèt. Trotinèt ? Bah, poukosa i apèl aou trotinèt ? Mé putain, li gard la télé, li. Parske moin la vi in film. É an Amérik, hein. É dan in lotisman, la dé boug i évad de la prizon. É zot i di, kan lé fèrmé, putain, on va voler une voiture. Zot i rant dan le kaz. Éfèktivman, lé paran lé pa la, mé la fiy lé avèk son ti kopin. Momon i di, putain, on a besoin d'une voiture. La fiy i di, eh, les gars, pas besoin de faire de machin, il y a une voiture dans le sous-sol, prenez la voiture. Mé kan le ti boug la lévé, la di, vous prenez pas la voiture, hein ? Elle dit, toi, trottinette, tu fermes ta gueule, t'es ressemble à couillon. Mon inprésion lé ékri ti figir, si mon vié désin. Eh, si out loto lé ékri ti figir ? Oui, mon inprésion lé ékri ti figir. Oui, mésyé. Akoz i apèl aou ti figir ? Parske, ben, mi pé sit le non. La figir pa gro. Mi pé sit le non, hein, mésyé. Ah, sit le non, sit le non. Frédéric Fouque. Toultan, nou lé kamarad, moin osi, bon, ansanm. Li ariv, li di, gard le ti figir. Mé, in foi, la fé sa, ouais, mé di ti figir, parske bon, sé, non, Frédéric, kan i fé konmsa, li di, oh, gard le ti figir. Ali, kan li di konmsa, li. É, ouais, konm le gars, le ti, le vilin. Ah non, t'as une belle gueule. Ah, sé vré, kan mèm. Mé kan ou di ke sa, bon, mé non, pou osi, alor. Pa di dézolé. Atann, atann, le ti figir, é mintnan, le ti figir la rèsté. La rèsté. Li ariv Sin-Zozèf. Le boug na rienk dé ri mayi pou manzé, dé ri mélanzé èk mayi. Jackson la di, non, pa dé ri mayi, moin. Dé ri mayi, sé dé ri mayi. Le boug i rogard, la, ton ti guèl de bélié la, ti manz pa mayi, toi. É Frédéric la touzour di amoin ti figir. Mintnan, tout le moun i apèl amoin ti figir. Zot va voir, eh, Jean-Claude, dan son, gard si 205, va voir, mon 205, mé pa solèy, ti figir. Ah bon ? Kan ou di ti figir, tout le moun i koné sé ki ti figir. Eh, ti mizo, moin té koné ki sété, lé zabann ti tanga la, mé ti figir, mé la, sé ti figir. La, rès ékout ti figir. Mé la, sé ti figir, ti sesi, ti sela. Ben la, nou koné, mé voilà. Mé a in moman, ou koné, bann fanm, apré, lé an kolèr si nou. Ah ouais, la fine boir dé kou ji. Bon, konm la, mèm kan lé a zin, eh, sa, voilà, sa. Piou ! Ay. É la, la, parèy, bon, noté. Ah ben, na problèm la, traka dan la kaz. Yèr soir la. Ah non, je mange pas de ce pain-là. Regarde. Non, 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 sé... Yèr soir, la di amoin, ti shien noir, koman i lé ? Mi di non, ou la pi le droi kriy amoin ti shien noir. Parske tou lé matin, mi lèv, mi pran in boit safran, kurkuma, sos pèn de grèg, mi frot si moin partou. Voilà. Bon, sa, mé boug la pou mon kart amoin, épi. La, néna sivé zourit, néna marmit romazav, néna kari poulé. Kari poulé. Ah. Calix, li donn pou alé la, ben, donn aou, di aou vien plis ou la. Ah. Ben, non, mi fé, eh, mi fé kui pou moin. Ah oui. Lé bon, alor, ben, ékout, mèrsi bien, la fé anou plézir de resevoir tout le moun. Hein, Calix, comme d'habitude, c'est un plaisir, hein, de recevoir aou isi pou fé la kuizine pou nou. Et puis après, bien entendu, comme il dit, comment il dit ça, hein ? Une image pas sans l'autre. Oui, il est là, lui. Pas sans bâtard. Il est toujours là, lui. Voilà. Claude est toujours là, hein. Et merci bien, Claude. Les oreilles, les oreilles, là. Voilà, ben, Claude, c'est notre oreille préférée. Ah, voilà. Notre oreille préférée. Voilà, ok. Ben, nous retrouvons la prochaine fois. Merci, Jean-Claude. Sur Kanal Austral, sur Piment TV, dans l'émission, i apèl sa Plaisir Créole, dans le petit panneau en haut, là. Plaisir Créole, ouais, ouais, ouais. Plaisir Créole. Et comme nous dit tout le temps, Plaisir Créole, c'est pas seulement les créoles de La Réunion, mais c'est aussi les créoles de l'océan Indien, parce que quand on habite sur une île, on est forcément créole, hein. Donc, Madagascar étant une île, c'est aussi les créoles de Madagascar, les créoles de Maurice, les créoles de Rodrigues, les créoles de Mayotte, de Seychelles, et bien entendu les créoles de La Réunion, hein. Oui. Ok. Et puis les amis de métropole, hein, parce qu'ils nous regardent quand même là-bas, hein. Et les amis de métropole, les gens de métropole qui nous regardent via Internet, sur kanalaustral.tv ou piment.tv. Piment.tv. Voilà, ok. Merci beaucoup tout le monde. Merci. Merci à toi. Allez, nous retrouvons la prochaine fois. Bon appétit. Allez. vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.